Nanglitum kadokave ta theklonglo. Pini a-rally ke nangsi BJP ke kehai lo. Labang ke ilitum LA constituency Lok Dima Hasao padok pen lo de pho do. Di akimi pen lo de throk le. Ta pho do. Labangso pho a-rally pen angbong abang ke pini abang ke Diphu LA labangso a-rally pini abang. La-an Diphu LA isivet pusitame la-an kechepha. Kali betul. Lasi ladak abang ke BJP abang hai pen vek. Tongkor set jokdunlo. Isi abang ke Dima Hasao pen isi aset jokdunlo. West Karbi Anglong pen isi aset, lapen East Karbi Anglong isi aset, lapen itum allied. CPIML pen ta nelitum allied pen government along sedolo, India Alliance along, alangli ahin pen ta ipak lo. 10% nelitum ke hai ya, hai ya. Ringket het. Ta haidet pen aphrangsi pisi klem isa. Aphrangsi abang ke itum political problem do. Hala abang ke issue pon pen nelitum. Lake nelitum khei aphan Dima Hasao Karbi Anglong aphan isi a-problem si dolo. Laso problem ke solve aphan Rahul Gandhi bichar lo Article 244 implement po. Implement po. Lapen itum socio culture socio. Ladak 8,90,000 a-voters do, laso voters angbong pen nelitum hisap lo, ab ki bar 400 par phir ek bar Modi sorkar lo, laso ateng si ladak ta mane 4 lakh par. Sir, nangli non la MP haidet nangli pilo klem aphrang cheng? MP haidet lo pilo to la tu tribal area. Non Sixth Schedule ajakong pen dordelo. Dordelo. Cherai ta un-elo non Sixth Schedule ajakong pen. To tangte sir nangli lapen ko-an vote hai kiji? Kehai. Economy akesung kan dan non ilitum kadokave ta durapet atum, arlopet atum. Itum kethek lo rong rup asor, katangun tax kepaso pen chenglo asontin. License alam vangjui, khajona majona ador keso, hormu sorkar ador keso, lahai pen pakomji aphan, ili ipon pon itum Congress pen. Itum kehai ya, ringket thedung. Ta haidet pen aphrangsi pisi klem isa. Aphrangsi abang ke itum political problem do. Hala abang ke issue pon pen nelitum. Lake ilitum khei aphan Dima Hasao Karbi Anglong aphan isi a-problem si dolo. Laso problem ke solve aphan Rahul Gandhi bichar lo Article 244 implement po. Implement po. Lapen itum socio culture, socio economy akesung kan ta non ilitum kadokave ta durapet atum. Tama neke more than nangthan lake 8,90,000 a-vote pen abang ke ke-ong, nelitum, det si nelitum 4 lakh, 5 lakh pen apisi long. Lapen kechengsi abang ke je tribal area, Mizoram, Tripura, Meghalaya, lapen Assam. Labangso jitu non a-Sixth Schedule ajakong pen ke nelitum cherai. Lapen ke labangso Sixth Schedule la state phli labangso a-Sixth Schedule along pen ke tangka maha non nang. Arlopet atum. Itum kethek lo rong rup asor, katangun tax kepaso pen chenglo asontin. License alam vangjui, ini alo khajona majona ador keso, hormu sorkar ador keso, lahai pen pakomji aphan, ili ipon pon itum Congress pen pon pon. Jokdunlo, isi abang ke Dima Hasao pen isi aset jokdunlo, West Karbi Anglong pen isi aset, lapen East Karbi Anglong isi aset, lapen itum allied. Non CPIML pen ta nelitum allied pen gathbandhan along sedolo, India Alliance along, alangli ahin pen ta ipak lo.